Herkese merhaba arkadaşlar, benim adım Kuzey Aydemir. Tam bir yıl önce Hito Hair Klinik'te saçımı ektirdim ve saçımı gerçekten çok beğendim. Özellikle de çevrem tarafından çok olumlu yönde yorumlar aldım. Herkese tavsiye ediyorum çünkü saçlarım çok doğal, çok sık görünüme sahip oldu. O yüzden özellikle de Ahmet Bey'e çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte bana çok yardımcı oldu. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.